Ауаҩы иԥсҭазаара зегь занааҭк азкра имариоу усӡам. 60 шықәса ҵуеит Зоиа Кәыҵниаԥҳа ҩнык илзаҩызахаз абиблиотека ашҟа аусура ҳәа даауеижьҭеи. Аиубилиар иахьа лира мш шакәызгьы, лусурҭатә ҭыԥ аҟны дыҟоуп. Абжьааԥнеиԥш шьыжьнаҵы лнапынҵақәа рыхәҭак нагӡаны, илзымҩахыҵыз лҩызцәа, иара убас аус лыцызуа рҟынтәи ажәаԥхақәа лыдылкылоит. Ишәыдысныҳәаларц сҭахуп иахьатәи амш. Ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара аԥхьа ргыланы. Иахьа Џьаџьаӡа абас дахьҳавагылоу, иахьа ҳахьеизылгаз, лара илаҳауа, ла илзаҳҳәо ажәақәа зегьы лара иахьлаҳауа, убри агәаҳәара дуӡӡа снаҭоит сара. Зоиа Мџьыҭовна, шәгәыдсыҳәҳәалоит. Абас. Зоиа Мџьыҭ-иԥҳа абиблиотекахь усура ҳәа дааит 20 шықәса анылхыҵуаз. Усҟан лара лхахьгьы лзаагомызт, иахьа уажәраанӡа абиблиотека амаҵ азылулоит ҳәа. Аусура даналага ашықәсқәа рзы араҟа еиҳараӡак амаҵзура ҭыԥқәа аанызкылоз ақырҭуа милаҭ еиуаз ракәын, аха ачҳара аарԥшны, лус бзиа ибаны лнапынҵақәа налыгӡон 10 шықәсала. Аԥхьа аԥсацәа рыдыркылаӡомызт ибзиан, аха абраҟара зегьы чҳара сыман, егьа рҳәаргьы акы исҳәаӡомызт, егьа рҳәаргьы акы исҳәаӡомызт. Нас, шԥашәасҳәари, усҟан сҿамыз, усҟан сгәы иаанагон ус, зегьы иаразнак иучҳалароуп, акгьы имҳәан. Уажәы еиԥш сыҟаӡам, уи сҳәаӡомызт. Бзиа избон спрофессиа. Абри абиблиотека санымаало, уи иаанагоит даҽа аамҭак ыҟам ҳәа. Абри мышкы санымаалакгьы, каамеҭк сыгхаз ҳәа избоит. 60 шықәса раԥхьа абиблиотека аус быԥсҭазаара зегьы азыбкуеит ҳәа ларҳәазҭгьы, Зоиа Мџьыҭ-иԥҳа илызхамҵар ҟаларын. Избанзар, аԥхьа занааҭс ишьҭылхырц илҭахыз амедицина акәын, аха ари азанааҭ лара излалҳәо ала иллахьынҵамызт. Аҭыԥантәи акультуратә ҵараиурҭа абиблиотекатә факультет далганы, анаҩс лзанааҭ ала Петербургтәи акультура институт аҿы лҵара хыркәшаны, библиотекарс аусура далагоит амилаҭ библиотекаҿы. Ауаҩы дзусҭазаалакгьы занааҭ бзиа избо, бзиа ибаны аус зуа ауаҩы есқьынагь пату иқәуп жәлар рыԥсҭазаараҿы. Сара схәыҷын исгәалашәоит, зҵаарак соур, есқьынагь ла лҿы снеиуан, иаразнак аҭак ҟалҵон, иаразнак ашәҟәы дашьҭаланы илыԥшаауан, бзиа ибаны иҟалҵон убри аус. Убри азыҳәан, сара сгәанала, ауаҩы пату иқәҵатәуп, занааҭ бзиа избо. Шәара шәыԥсҭазаара зегьы ари абиблиотека аус иазышәкит. Шәхы шәамеигӡеит. Шәџьабаа даара ирацәоуп. Шәԥышәа ду ишәымоу зегьы аҿарацәа ирылашәааӡеит. Егьаашәыҵагылеит аҿарацәа рацәаҩны. Иахьагьы раԥхьа шәгылоуп. Дара аҿарацәагьы шәааԥсара ԥхьаҟа қәҿиарала иацырҵоит. Аԥсуаа ирҳәоит, аиҳабы дызлам дыԥшӡам ҳәа. Шәрыгымзааит лассы аамҭа, ишәыгымзааит даргьы. 60 шықәса инарзынагӡо, зхи зыԥси ззанааҭ зусура иазызкыз, лџьабаа бзабааны илԥылеит, избанзар иахьа аԥеиԥш лаша амоуп амилаҭ библиотека. Ҳаԥхьа дгылоуп дԥырԥыруа, 40 шықәса раԥхьа избаз аԥҳәызба лаша. Иахьа 80 шықәса шәыдныҳәало, сиҳәоит шәлахьынҵа зшаз, шәышықәса анышәхыҵуа, ишәҳәарц сажәымҭа лашоуп. Иахьа Зоиа Мџьыҭ-иԥҳа аус лыцызуа, иара убас лҩызцәа рыгәҭа лиубилеи азгәалҭоит, лзанааҭ аганахьала илымоу адырра ҵаулеи аԥышәеи ахархәара бзиа рымоуп, ҳаҭыргьы лықәуп дызлоу аколлектив аҿы. Нала Чхинџьериа-ԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.